Assalamu alaikum. Hoş gelipsiz benim kanalıma Sultan Süleyman tavamları. Ben bugün sizlerge çok yumuşak, çok mamıktay bulaçkanı pişirip gitemin içi de tvorak bilen kamırın yasayız birinci kiyin tvorak bilen petruşka koyamız kiyin Барын мен сізлерге сөйлеймін. Біз творогның ішіне шекер қоймаймыз. Творогның ішіне қоямыз специялар. Мына қазір қамырымызды қоюшқа бастадық. 7 грамм дрожжи, құры дрожжин аламыз. Йылық сүт 250 граммны қоямыз. Йылықлығы сүтнің 60 дәрежеде болуға тиіс. Кейін 100 gram şeker biz koyduk. Güzel çıraylı aralaştırabız. Bir çay kaşığı dolmastan tuz koyduk. Bir tokum. Kiyin margarin olabız. 80 gram 600 gram gaça unlu. Hazır güzel çıraylı kamırımızı basabız da yılık yerge алып қоябыз бір сағатты. Мен маргарин қоштым 7 литрні. Бұл қамырдан түрлі нәрселер пішірсеңіз болады. Бұл қамыр түрлі булочкаларға, түрлі пирогларға доғыры келеді. Бек юмшақ, бек чырайлы болады. Мына қамырымыз нендей гүзел чырайлы көтерілді. Қазір біз аны хавасын чығарып екіге бөлеміз. Мен сізге айтқан едім, творогтан біз қылдық начинка. 200 грамм творогны алдық, аңа ярым пучок петрушка қоштық. И ярым қашықтан, чай қашықтан қызыл қарампыр біле қара қалампырны қоштық. Мына менім булочкаларымны мен қазір шарикке оқшатып қойдым. Қазір бірінші партияда бұйным болады 11-ті. Бұл адды мұның қиынлығы хеч йоқ. Икі яқтан ябып, мұны шуна қақылып япамыз да болды. Бұл бізнің булочка біз таяр. Мұның ауырлығы, қиынлығы йоқ. Мұна шуна қақылып қағазге барын иғамыз. Әзгіна араларында қалдырығыз жай. Бадамшты қамыры біз көтәріләді. Аны көтәрілгеннен кейін біз тұқымның сарысы білен бұйайбыз. Әңгер булочкаларыңыздың ялтырасын дейсәгіз, әзгіне чай қашығы білен шекер пудрысы май тұқымға құшыстығыз мүмкен. Мұна менім булочкаларым өзі көтәрілділер. Қазір сарысы тұқымның сұрамында 190 градуста 30-35 минутқа булочкаларымны пішірішке қоямын. Көргеніңіздегідей нендей чырайлы, гүзел көтерілді менім булочкаларым. Мен қазір столымны сервировать еттім. Барығызны чақырамын столыма. Мен сізлеріні барығызны чақырамын Султан Сүлейман тауымлары деген каналыма YouTube-та. Оның оң яғында бәсті айна бар YouTube деп язылған. Әгер біз шында бассағыз, менім каналыма келігіз, көрігіз барын. Қанақа рецептлары, булочкалар, салатлар, пироглар бары анда бар. Мен қазір сізлерге тілім барығызға да яқымлы штаха. Көргеніңіздегідей нендей чырайлы, гүзел чықты бүгін менім булочкаларым. Бұлың продуктылары бар біздің үйімізде бар. Барыңызға да сау саламат болыңыз.